Azul. Iḥka-d yiwen, yenna-d, truḥ-iyi tgerzimt. D ayen i yi-iqelqen, wehmeɣ ar wanda teqqel. Mbeɛd, ciṭuḥ ciṭuḥ, ssawḍeɣ mi cukkeɣ di lǧar-iw. Dɣa bdiɣ ttqiseɣ-t, ttxezzireɣ-t. Amek i ileḥḥu, amek i ihedder, amek i ixeddem. Cukkteɣ-t d netta, d netta i yi-yukren tagerzimt-nni. Cukkteɣ-t axaṭer walaɣ tikli-ines d tikli mekru. Ttwaliɣ deg-s tikli mekru. Lhedra-ines, lhedra mekru. Dɣa ayenni akk i t-yeǧǧa-yi iḍ kamel ṭṭseɣ. Ṭṭseɣ iḍ kamel, ḥezneɣ. Ḥezneɣ ɣef yiman-iw, amek lǧar-iw ad yessiweḍ ad iyi-yaker tagerzimt. U diɣenni ttfekkireɣ amek ara t-qableɣ, amek ara s-iniɣ, tukreḍ-iyi tagerzimt, ilaq ad yi-tt-id-terreḍ. Mbeɛd azekka-nni ṣṣbeḥ, kkreɣ-d zik. Imi d-kkreɣ zik, ami d-ufiɣ tagerzimt-nni tamcumt. Eh oui, ufiɣ-d tagerzimt-nni tamcumt, ziɣ-nni d mmi amecṭuḥ i d-iṭṭfen, yessers lqecc-is fell-as. Donc ur d-tettbin ara. Mbeɛd, imi d-yuli wass, tuli-d tafat, ttxezzireɣ i lǧar-nni amcum. Lǧar-nni meskin, mačči d amcum. Ttxezzireɣ-t, walaɣ tikli-ines, elle est normale. Mačči d tikli n mekru. Walaɣ lhedra-ines tewzen, d tamelḥant. Mačči d tikli, mačči d lhedra imekreḍ. Ur ufiɣ ara akk d acu yettcabin deg-s ar imekreḍ. Ulac akk. Ufiɣ-t-id d lɛebd, akken qqaren akkenni, innocent. Ulac akk d acu ara tcekkeḍ deg-s. Meɛna ufiɣ-d belli d nekk i d abandi. Ah, d nekk i d abandi, ih, nekk i d abandi. Imi ukreɣ tamuɣli-nni lɛali a lǧar-iw. Ukreɣ-tt, ḍeggreɣ-tt. Skecmeɣ ccek deg bnadem ur ilaqen ara ad cekkteɣ deg-s. Ukreɣ iḍ kamel, sɛeddaɣ-t d yiwet l'accusation, yiwen l'innocent, belli yuker-iyi tagerzimt. Din i fehmeɣ, ma yella yiwen yemsex daxel-is, ur yesɛi ara tamuɣli ara s-id-yesseknen belli llan di ddunit-agi leɛbad zeddigen. Ma tfehmem-tt-id, taqsiṭ-agi wwiɣ-tt-id di internet, bien sûr. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen ma tfehmem-tt-id, ma diɣenni tanalizim-tt, belli diri ccek di lɣir ma yella ur tesɛiḍ ara akka une preuve. C'est pour ça qqaren la preuve d tin akken i ṣṣeḥ. Ccek diri-t, ccek yettawi-d ḥaca lhemm. Wagi i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, tanemmirt-nwen.